Piaskownica z makaronu, tu w przedszkolu mamy dom. Syp, syp, syp do środka dłoni, kręć, kręć, kręć jak karuzelą wciąż. Piaskownica z makaronu, fusili, muszelki deszcz. Kiedy w końcu dzwoni dzwonek, chcę tu zostać jeszcze też. Koparką, ty wiaderkiem, nabieramy pełne brzuchy. Pani mówi nie do buzi, a nam śmieją się już brzuchy. Robisz tort z rurkowych schodów, wkładasz świeczki z plasteliny. Ja dmuchnięciem w jednej chwili rozsypuję wszystkie szczyty. Piaskownica z makaronu.